Azul fell-awen, a wid d tid i d-yellan yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Ttẓallaɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad d-issers afus-is ɣef wulawen-nwen, i wakken ad wen-isnerni afud di Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella d win neɣ tin mazal ur tefki ara aqeddim n liman, ṭṭamaɣ d ayen ara s-d-yawin leslak, mačči kan i netta, i twacult-ines merra. Tikkelt-agi ad sqerdceɣ yid-wen awal ɣef wayen yeɛnan tazmert n Lmasiḥ. Di tedwilin-agi i iɛeddan, wwiɣ-d awal ɣef wayen swayes i d-yenṭeq Lmasiḥ neɣ amek i yesɣer agdud-is. Ittkemmil di Linǧil n Matta, mi d-iṣubb Lmasiḥ seg udrar-nni anda i yesɣer agdud-ines, tban-t-id waṭas n lɣaci. Umbeɛd dinna kan ibedd-d ar ɣur-s yiwen umdan ihelken aṭṭan n lberṣ. Yekna tagecrirt zdat-s, yenna-yas: "A Sidi, ma yella tebɣiḍ ad yi-tesseḥluḍ, ẓriɣ tzemreḍ." Umbeɛd Lmasiḥ yessers afus-is fell-as, yenna-yas: "Bɣiɣ ad tizdigeḍ, bɣiɣ ad teḥluḍ." Din din, ḥellu yers-d ɣef umdan-nni, yessazdeg Lmasiḥ s wawal-ines argaz-nni. Umbeɛd yenna-yas Lmasiḥ i urgaz-nni, yenna-yas: "Ur ssufuɣ ara awal, umeɛna ruḥ, efk ayen i d-yeǧǧa Musa di ccariɛa-ines, ruḥ awi asfel ɣer lǧameɛ iqedsen, i wakken ad tili d licara i lemqeddmin n ccariɛa." Annect-agi, xaṭer yella-d buqbel ma tennekmal, neɣ buqbel ma yennekmal wawal n Sidi Ṛebbi, annect-agi aɣ-d-isnat amek i yella Lmasiḥ yuɣ neɣ yella seddaw leɛnaya imar-nni n lumuṛ n ccariɛa n Musa. Ur tt-igzim ara imar-nni, axaṭer mazal ur yemmut ara. Tadwilt n wass-agi mačči ɣef tneqqiḍt-agi taneggarut, umeɛna ɣef amek i d-yusa urgaz-agi, amek i yesseḥla Lmasiḥ, ma yella mazal-t yesseḥlay Lmasiḥ. Ilaq ad neɛlem di lweqt-nni, s kra n win d tin yesɛan aṭṭan akken n lberṣ, ttilin ttidiren berra n tudrin, am akken ttɣunzun-ten wid imawlan-nsen. Ttidiren weḥd-sen di tmuɣbent, di laẓ, di lḥif, alamma mmuten. Aqlil winna ara yeḥlun. Ad nwali belli argaz-agi i ihelken lberṣ, xas akkenni liḥala-ines ur tessefraḥ ara, xas akkenni di liḥala-nni, ad s-tiniḍ seg wudem n berra ur yesɛi ara asirem, xaṭer yeẓra netta i yesɛan aṭṭan-agi belli ulac tuffɣa seg-s. Akken i sen-teḍra i yimezwura, hat iwala-ten dinna, ara s-teḍru i netta. Dagi ɛla ḥsab n tmuɣli n umdan. Umeɛna ad nwali argaz-agi yeččur d liman, ur yebɣi ara ad s-teffeɣ akken i sen-teffeɣ i yimezwura yesɛan aṭṭan-agi. Ur yebɣi ara ad yidir ayen akka i ddren imezwura. Umeɛna yebɣa ad isemxallaf tudert-is. D annect-nni i t-ideggren iqerreb ɣer Lmasiḥ. S tidet, ur yezmir ara ad d-ibeggen iman-is, yehlek kan tili ad t-ẓẓan lɣaci. Ahat zemreɣ ad wen-d-iniɣ yeffer-d iman-is, ulac wi t-iɛeqlen. Almi d-yemmaẓeḍ s iḍarren n Lmasiḥ, i d-isbeggen iman-is belli yesɛa aṭṭan-agi n lberṣ. Ur yugad ara, ur s-yenni ara ahat ay ṭṭfen, ahat ay yagin, ahat ur yi-ttaǧǧan ara ad qerrbeɣ ɣer Lmasiḥ. Umeɛna yeddem leqrar deg wul-is. Yenna-yas: "Ilaq taswiɛt-agi ad teffɣeɣ. Ur bɣiɣ ara ad idireɣ ayen i ddren imezwura, axaṭer ma yella qqimeɣ di liḥala-agi, taggara-inu d lmut." Argaz-agi yefka afud i yiman-is, iruḥ iqerreb ɣer Lmasiḥ, iruḥ iqerreb xas akkenni aṭas n lɣaci i s-d-yezzin i Lmasiḥ, yekcem gar-asen, yekna mi yewweḍ ɣer Lmasiḥ, yekna-d gar iḍarren-is, yenna-yas: "A Sidi, a Sidi, ma yella tebɣiḍ, ẓriɣ tzemreḍ." Yenna-yas Lmasiḥ, yessers afus-is, yenna-yas: "Bɣiɣ ad teḥluḍ, bɣiɣ ad tizdigeḍ." Dɣa yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, ḥellu iban-d deg urgaz-agi. A win a tin i d-isellen tameddit-a, Lmasiḥ ur ibeddel ara. Lmasiḥ akken i yella iḍelli i yella ass-a. Lmasiḥ d aḥnin yerna d azemmar i yella. Yefka-d lmital-agi n lberṣ. D acu nezmer daɣen ad nefhem? Nezmer ad nefhem belli s tidet mazal-it iseḥluy, yesseḥlay. Yezmer ahat keččini ur tehlikeḍ ara lberṣ-agi, umeɛna deg wawal n Sidi Ṛebbi nezmer ad nefhem lberṣ-agi d ddnub. Xas ma yella yurez-ik ddnub, xas ma yella tettidireḍ neɣ kemmini tettidireḍ gar wid d tid idenben, liḥala-nwen tettfuḥu, taggara-nwen d lmut, teḥṣiḍ belli abrid i d-tewwiḍ ama d la drogue, ama d lḥaǧa ifuḥen, teẓriḍ belli taggara d annect-a. Uma ur qebbel ara taswiɛt-agi. Ur ttqebbel ara a bunadem. Ur ttqebbel ara. Mi ili-k am urgaz-agi i ihelken lberṣ. Agi liḥala-inek. Ini-as xas imezwura, xas wid i d-yeddan deg ubrid-agi taggara-nsen d lmut, nekki bɣiɣ ad beddleɣ. Ad ruḥeɣ ɣer win i izemren ad ibeddel tudert. D Lmasiḥ i izemren ad k-ibeddel tudert. D Lmasiḥ i izemren ad ibeddel fell-am taswiɛt. Xas ma yella ɣunzan-kem lɣaci, xas ma yella ɣunzan-k, ssnen-k lɣaci ɣunzan-k, rran-k ar ṭṭerf, Lmasiḥ ur k-yerra ara ar ṭṭerf. Qerreb-d ar ɣur-s s wannuz. Ḥṣu belli ar ɣur-s i tella tifrat. Lmasiḥ yenna-yas: "Bɣiɣ." Argaz-agi yenna-yas: "A Sidi, ḥṣiɣ ma yella tebɣiḍ, tzemreḍ." Yebɣa ur keččini. Ur s-qqar ara ma tebɣiḍ, axaṭer yebɣa ad k-id-yessufeɣ seg yir liḥala-inek. Ahat d aṭṭan swayes tettsetḥiḍ, ur tezmireḍ ara ad tfarqeḍ akked walbaɛḍ, akked wiyaḍ. Qerreb ɣer Lmasiḥ anda telliḍ. Knu tagecrart, ɛeggeḍ s yisem-is, ini-as: "A Sidi Ṛebbi, akka i tesseḥlaḍ waki yellan yesɛa aṭṭan n lberṣ, ẓriɣ a Sidi tebɣiḍ ad yi-tesseḥluḍ." Xas ma yella ṭṭebbat nnan-d dayen, xas ma yella imawlan ad ttṛaǧun lmut-inu, xas ma yella nekkini ahat ad ttṛaǧuɣ lmut-inu, bɣiɣ ad beddleɣ tagnit, bɣiɣ ad beddleɣ lumuṛ di tudert-iw. Ẓriɣ tzemreḍ ad tbeddleḍ tudert-iw a Lmasiḥ. Argaz-agi ur yeqḍiɛ ara layas. Keččini ur qeṭṭeɛ ara layas. Yezmer Sidi Ṛebbi ad yessemxallaf tudert-ik, ur tettcab ara ɣer wid i yellan di liḥala-inek. Umeɛna yebɣa uqbel ma yennul-ik-id ad tbeddleḍ axemmim, ad d-taseḍ ar ɣur-s, ad teẓreḍ belli yezmer, belli yebɣa. Ur ttnadi ara ad tfehmeḍ. Ur s-qqar ara Sidi Ṛebbi ur uklaleɣ ara. Ula d yiwen deg-neɣ ur yuklal. Wagi i yesɛan lberṣ ur yuklal ara. Ur aɣ-d-nnin ara d aḥeqqi neɣ d amcum. D amdan am nekk am kečč. Ulac wi yeẓran liḥala-ines. Ilaq ad teḥṣuḍ belli Sidi Ṛebbi iqbel-ik, yettwali-d ɣer liḥala-inek, yebɣa ad tefru teswiɛt fell-ak, yessutur-ak-d ukan ad d-taẓeḍ ar ɣur-s, ad teknuḍ tagecrirt. Ur yettbeddil ara fell-ak. Yebɣa-k, iḥemmel-ik, yebɣa ad tili d tagnit anda ad k-yesseḥlu, iwakken ad tili d inigi. Akka i s-yenna i urgaz-agi, ini-as: "Ruḥ, qeddem, beggen iman-ik i lemqeddmin n ccariɛa." Sidi Ṛebbi yenna-ak-d ass-a: "Qerreb-d ar ɣur-i ad k-sseḥluɣ, ad tiliḍ d inigi i wid d tid i k-d-yezzin, ad tiliḍ d inigi inu, ad walin yimdanen licara inu, ad ḥṣun belli s tidet nekkini d azemmar." A gma, a weltma, faṛes tagnit iwakken ad tjerrbeḍ tazmert n Lmasiḥ. Ur s-qqar ara dayen, xaṭer ur dayen ara. Skud tella tudert, yella usirem. Ur ttgezzem ara iman-ik, ur ttferra ara. Tudert-ik gar ifassen n Sidi Ṛebbi ay tella. Sidi Ṛebbi yebɣa ad tt-iqleb, yebɣa ad tt-ibeddel, xaṭer iḥemmel-ik. Ur ttnadi ara ma lɣaci ad k-ǧǧen, ma yella lɣaci ad k-id-walin s yir tiṭ, neɣ ma yella tuẓiḍ-d ar ɣur-s, ahat ad fehmen lameṛ nniḍen, ur tecqiḍ ara. Tesɛiḍ yiwen wugur, awi-t-id ɣer Lmasiḥ. Argaz-agi ur yeɛgin i ḥedd, ur s-yenni ara, a s-iniɣ i wihenna, ma zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer Lmasiḥ, neɣ ur zmireɣ ara, melmi ahat ad t-jjiniɣ, neɣ ur t-jjiniɣ ara. Di mkul lweqt i tzemreḍ, i tebɣiḍ, Lmasiḥ yettraǧu-k. Lmasiḥ yefka tudert-is fell-ak. Yenna-d wawal-is deg imi n nnbi Icɛaya, yenna-d: "S leǧruḥ n Lmasiḥ i tesɛam ḥellu." Yawed-as-d uqeddac Buṭrus, yenna-d di tebṛat-ines, yenna-yak: "Ilaq ad neḥṣu belli s leǧruḥ i yejreḥ Lmasiḥ i nesɛa ḥellu." Ur mmaren ara idammen-is baṭel, ur yejriḥ ara i baṭel. Umeɛna mmaren idammen-is i wakken ad ɛfun, ad k-yeɛfu ddnubat-ik. Yeqbel ad yettwajreḥ di lǧetta-s i wakken ad tesɛuḍ ḥellu. Yefka-yak-t-id. Iqbel-ik ass-a akken telliḍ. Ur s-qqar ara lejdud-iw ur t-ssinen ara, nekk amek ara t-issineɣ? Issin-it ass-a. Tettunefk-ak-d tegnit, xaṭer deg yir taswiɛt i telliḍ. Acḥal d abrid Sidi Ṛebbi yettarra imdanen di teswiɛin-agi, anda ura d yiwen umdan, ura d tamussni ur tezmir ad sen-texdem acemma. Iwakken-nni ad tjerrbeḍ tazmert n Sidi Ṛebbi. Ma yili asirem di lɣaci yekfa, akken i s-yekfa usirem i waki i yellan yesɛa aṭṭan n lberṣ, umeɛna akken ur yeqḍa ara layas wergaz-agi yeḍma di Lmasiḥ, ass-a ssutureɣ-ak iwakken-nni ad teddmeḍ aqeddim n liman, u ad d-tqerrbeḍ, u ad teḥṣuḍ belli tifrat ar ɣur-s ay tella. Ur yebɣi ara nnger-inek, ur yebɣi ara ad tesruḥeḍ tudert-ik, ad tt-tesruḥeḍ deg imeṭṭi neɣ di lqerḥ, umeɛna yebɣa iwakken ad tbeddel tegnit-agi fell-ak. Ma yella ur terriḍ ara, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ d lekdeb, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ s tidet. Deg yimi-agi i k-d-ssawaleɣ, jerreb-it. Qerreb-d ar ɣur-s. Ahat weḥd-k ay telliḍ, ur ttsetḥi ara, qerreb-d. Knu tagecrirt. Ini-as: "A Sidi, almi d ass-a i sliɣ belli d kečč, ḥaca kečč i izemren ad tesbeddleḍ fell-i. Twalaḍ, a Sidi, ṭṭebbat kundanin-iyi. A Sidi, imdanen ttraǧun kan lmut-iw. Umeɛna ẓriɣ belli tzemreḍ ad tbeddleḍ fell-i taswiɛt." Ilaq ad teḥṣuḍ belli Yasuɛ Lmasiḥ d netta i yesɛan tudert akked tezmert. Ur yettraǧu ara ar ɣur-k ḥaca i wakken ad d-taẓeḍ s wannuz, u ad s-tḍelbeḍ i umneɣ belli tura ad k-d-iḥess. Ini-as: "A Sidi Ṛebbi, sliɣ ass-a s wawal-ik, awal-ik yedder. Qerrbeɣ-d ar ɣur-k i wakken-nni, a Sidi Ṛebbi, ad tefru teswiɛt fell-i, i wakken-nni ad tekkseḍ aṭṭan-agi, akken yebɣu yili waṭṭan, adder-as-t-id. A Sidi Ṛebbi, teẓriḍ aṭṭan-agi n ldyabet, neɣ teẓriḍ a Sidi Ṛebbi aṭṭan-agi uṭunsyu, neɣ aṭṭan-agi ahat les champignons, neɣ ayen yegguma ad yekkes fell-ak, a Sidi, ẓriɣ tzemreḍ. Ihi a Sidi, ssawleɣ-ak-in s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken-nni ad k-id-tḥunneḍ ɣef waki i ihelken lberṣ, akken i d-tessizdgeḍ, ẓriɣ, umneɣ belli tebɣiḍ, yerna tzemreḍ ad tekkseḍ aṭṭan-agi. A Sidi, kkes-iyi aṭṭan-agi. Ssutreɣ-ak-in s yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ." Umneɣ, a gma weltma, a waki d-iqerrben ɣer Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iwala-d liḥala-inek, yerna ad d-yerr i tẓallit-inek. Arǧut, ad twaliḍ. U ssutreɣ-ak-in, ma twaliḍ afus n Sidi Ṛebbi di tudert-ik, ma twaliḍ ibeddel taswiɛt n tmayect-ik, ur tt-ttaǧǧa ara i yiman-ik, umeɛna cerk-itt d wid d tid i k-d-yezzin. Ili-k d ccahed yeddren i Lmasiḥ. Amin.